Шупашкарти сад микрорайон хӑтлӑрах та хитререх пулса пырать. Паян унта 300 ытла пепке валли ача пахчи уҫӑлчӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑл ыттисем пекех кулленхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫлӗ. Шӑпӑрлансем валли хатӗрленӗ парнепе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Сад микрорайон темиҫе ҫул каялла кӑна ҫӗкленнӗ пурӑнмалли комплекс шутланать. Ытларахӑшӗ кунта ҫамрӑк ҫемьесем. Кашнин килӗнче икӗ-виҫӗ пепке. Паян вара чылай ача ашшӗ-амӑшӗн ӗмӗчӗсем пурнӑҫланчӗҫ. Йӑрӑ ача ят панӑ пахчана ҫӳрекенсем тунсӑхласа ларма вӑхӑт пулмӗ. Кунта пысӑк та илемлӗ выляв уҫланки, ярӑнчӑксемпе теттесем. Шала кӗрсен те ҫутӑ та таса пӳлӗмсем куҫа илӗртеҫҫӗ. 12 ушкӑн йышӑнма хатӗр ача садӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса пушар хыпарӗн хатӗрӗсем, сӑнав камерисем вырнаҫтарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак ача пахчине уҫнипе ҫеҫ ҫырлахмастпӑр-ха. Кӑҫал тӗп хуламӑрта тата виҫӗ ача сачӗ уҫатпӑр терӗ. Вӗсем Радужный, Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче тата Алькеш поселокӗнче пулӗҫ. Мы сегодня открываем детский сад. Эпир паян 203-мӗш ача сачӗн иккӗмӗш корпусне уҫатпӑр. Тӗп ҫурчӗ кӑшт ҫӳлерех вырнаҫнӑ. Эпир ӑна 2014 ҫулхи раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче уҫрӑмӑр. Иккӗшӗн те проекчӗсем пӗр пек, ашшӗ-амӑшӗсене те палласа ҫитрӗмӗр. Ача садӗнчи пепкесене пур енлӗ аталантарас тесе пысӑк бассейн тунӑ. Кунта шыва кӗме ача пахчине ҫӳрекенсем ҫеҫ мар, тата та пӗчӗкреххисем те килме пултараҫҫӗ. Музыкӑпа спорт, вӑйӑ тата медицина пӳлӗмӗсем те пур кунта. Ачасен аталанӑвне логопедпа психолог сӑнаса тӑрӗҫ. Манӑн виҫӗ ача. Ку пӗчӗкки ман, ку садика, надеюсь, киле лекӗ тепӗр ҫултан. Ку садик мана питӗ килӗшрӗ. Кунта питӗ хитре, воспитательсем лайӑх. Мана кунта питӗ, питӗ площадка килӗшрӗ. Есть кӗме май пулсан кӗрсе выляма та юрасчӗ кунта. Ҫак ҫурт кунта пурӑнакансемшӗн парне пулчӗ. Пуринчен ытла ача ашшӗ-амӑшӗ хӗпӗртерӗ. Республика кӑларӑмпа Лидия Кустова, Рифат Фаткуллин, Олег Якимов.